Сэргэх сэрэдэ күннэн күндү көрөөччүлэрбит, өрүү бу күҥҥэ эйгэ доруобуйаны лахтаһарыта үлэтин саҕалыыр. Доруобуйаҕа эппиэтинэстээх сыһыан бу дьоллоох олоҕу айарга киһи бэйэтэ оҥорор суола диэтэхпитинэ сыыспаппыт. Бу нэдиэлэ Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын министиэристибэтэ биллэрбитинэн барыта бу тэрээһин тула ананар. Доруобуйаҕа эппиэтинэстээх сыһыан ханнык өйдөбүллэри хабарый, медицинскэй көхтөөх буолуу диэн тугуй, ханнык көрдөрүүлэри билиэхтээхпитий, чэгиэн олох кистэлэҥнэрэ. Михаил Ефимович Николаев аатынан медицина национальнай киинэ республикаҕа медицина үрдүк таһымнаах көмөтүн оҥорууга ол стратегическай соруктара олоххо киирэллэригэр биир бастакылара уонна бастыҥнара буолар. Маҥнайгы нүөмэрдээх республикатааҕы балыыһа салайааччыта үрдүк категориялаах хирург, доцент Станислав Николаевич Жирков 2025 сыл үтүө түмүктэрин биһиэхэ бүгүн сырдатыаҕа. Саха сирин олохтоохторугар күннэри-түүннэри суһал эрэсиимҥэ үлэлиир иккис нүөмэрдээх республикатааҕы балыыһа сылтан сыл эмтэнээччигэ тупсаҕай условияны тэрийэр. Маны сэргэ медоборудование кэккэтэ тиһиктээхтик хаҥыыр, мобильнай хирурдар биригээдэлэрэ улуустарга үрдүк таһымнаах операциялар оҥороллор. Биһиэхэ бу балыыһа салайааччытын маҥнайгы солбуйааччыта эмиэ сэһэргиэҕэ. Доруобуйа харыстабылын бастакы сүһүөх звенотун модернизация уонна Саха Республикатын нэһилиэнньэ доруобуйатын бөҕөргөтүү, доруобуйа харыстабылын тиһигин сайыннарыы диэн Айсен Сергеевич Николаев ыйааҕыгар олоҕуран, Дьокуускайдааҕы үс нүөмэрдээх балыыһа диагностикалыыр аныгы оборудованиенан хааччыллар. Ханнык хайысхалар балыыһа иһинэн күүһүрэллэрий? Биһиэхэ главнай быраас сэһэргиэҕэ. Уонна ахсынньы ортотугар үлэһит доруобуйатын бөҕөргөтөр бастыҥ корпоративнай программаны быһаарар республикатааҕы куонкурус буолбута. Бу ааспыт сырыыга кыайыылааҕынан мин докумуоннарым элбэх функциялаах киин буолбута. Бу сырыыга Анаабыр алмаастара акционернай уопсастыба кэллективэ буолла. Чуолаан оҥорон таһаарыыга доруобуйаны харыстыыр эйгэни киэҥ хабааннаахтык тэрийии иһин. Үлэһит доруобуйатын харыстабыла, бу туһунан биһиги эмиэ истиэхпит. Студиям нөмерин санатабын 8914 279 22 62 суруйан кэлээрик. Бүгүҥҥү студиям маҥнайгы ыалдьытын билиһиннэрэбин. Биһиэхэ сүбэлии сэһэргии кэллэ. Алена Владимировна Гаврильева, нэһилиэнньэ доруобуйатын кэтиир уонна ыарыыны сэрэтэр өрөспүүбүлүкэтээҕи киин сэбиэдиссэйэ. Үтүө күннэн, Алена. Үтүө күннэн, дорооболорум. Баһаалыста биһиэхэ сэһэргиириҥ буоллар, бу бэйэ доруобуйатыгар эппиэтинэстээх сыһыан диэн өйдөбүлгэ эн бу киин сэбиэдиссэйэ уонна быраас киһи быһыытынан ханнык өйдөбүллэри киллэрэҕиний? Хас биирдии киһи доруобуйатын туһугар бар эппиэтинэстээх буолар бэйэтин доруобуйатын туһугар ол эппиэтинэспиттэн доруобуй сылдьар туһугар кини кыһаллыахтаах чөл олоҕу тутуһан сөптөөхтүк аһаан сөптөөхтүк хамсанан-имсэнэн спордунан дьарыктанан үчүгэйдик утуйан стреһи управляйдаан доруобай буоларга кыһаныахтаах хас биирдии киһини уонна сылын аайы эбэһээтинэ барар диспансеризацияны, профосмотрдары көтүппэккэ сылдьыахтаах ыарыыны эрдэттэн сэрэтэр курдук. Уонна холобура туох эмит, ну, факторы риска диэн баар киһиэхэ, факторы риска диэн ожирение, избыточный вес, табахтааһын, аргы, ити факторы риска барыта хронический инфекционный ыарыыларга тиэрдэр. Хронический инфекционные заболевания диэн ити сахарный диабет буолар, давление тахсааһына буолар, онкологическай ыарыылар буолаллар. Ити ыарыылар буолбаттарын тустарыгар эрдэттэн факторы рисканы били хайы сэрэтэн сэрэтэн ону онтон аккаастанан кыччата хатыахха наада. Оччоҕуна доруобай, уһун, дьоллоох олоҕу олоруохпутун сөп диэн. Ити киһи бэйэтэ медицинскэй көхтөөх буолуохтаах диэн ити диспансеризация кирсэрэ буолуо, профосмотрдар кирсэллэр. Эбэһээтини. Доруобай да буоллаххына, оннук көтүтү уохтааххын. Онто ити доруобуйа сыппыралара диэн өйдөбүллэр бааллар дии. Холобура, киһи ону хайдах бэйэтэ билиэхтээҕий, ханнык сыппыралары биһи билиэхтээхпитий? Холобура, доруобуйа сыппыраларыгар буоллаҕына, индекс массы тела диэн баар да киһиэхэ, ол аата бэйэҥ уруһуҥ, бэйэҥ ыйааһыҥҥар сөп буолуохтаах дии. Ол индекс масса тела холбор хүрбэ биэстэн кыра буолуохтаах. Оччоҕуна бу киһи бэйэтигэр сөп сылдьар диэн ыйааһына. Олор оны бэһэт билиэхтээххин имыты дэнэр дии нуччалыыта. Уонна саахаргын билиэхтээххин. Саахарыҥ буоллаҕына алтатан тахсыа суохтаах аччыккар. Уонна эбэһээтинэ билиҥҥи туохха холестерин диэн баар дии. Холестериммыт арахсар куһаҕан, үчүгэй диэн. Ити холестерин үрдээһинэ эмиэ инсультка, инфаркка тиэрдэр. Ол иһин ити инсультпут эмиэ туохпут холестеринбыт эмиэ биэстэн тахсыа суохтаах киһиэхэ. Барыта аһылыктаан, иэн тутулуктаах. Уонна давлениебытын эмиэ көрө сылдьыахтаахпыт. Давлениебыт эмиэ бэйэтэ нормалаах буолар, 120-тэн, 130-тан тахса суохтаах. Ити сыппыралары чоно биһиги өрүү кэтэбилгэ тута сылдьыахтаахпыт. Онтон иммунитет бөҕөргөтөөһүнэ эмиэ тон биллэн турар аһылык иһин онно киирсэр буолуо дии. Холор маннык тымныы күннэргэ киһи хайдах аһыахтааҕый? Тымныы күннэргэ холор биһи саха сиригэр олорорбут быһыытынан Һин биир эт аһылык эбэһээт баар буолуохтаах рационмутугар да эбии битэмииннээх астар, элбэх оҕуруот аһылыга, ото фрукта да киирсиэн сөп, үчүгэй баар буоллаҕына дьи. Күҥҥэ били 400 грамм оҕуруот аһа эбэтэр фрукта иһитэххинэ үчүгэй дииллэр дии. Очоҕоһун үлэлииригэр, организмын үчүгэйдик үлэлииригэр эбэһээт туһалаах буолар оннугу сиирбит. Оннотон ол аһылык эрэ буолбатах, элбэхтик хамсана, имсэнэ сылдьыахтаахпыт. Күҥҥэ элбэхтик хаама сатыахтаахпыт. Онтубут эмиэ доруобай буоларбытыгар көмөлөһөр. Били чаас аҥаара даҕаны били хаамтахха, симтэххэ, эбэтэр спортка анаатахха, эбэтэр 10 000 хардыыны күҥҥэ оҥордоххо, киһи били Даже ол хүрбэ отут мүнүүтэ хамсанарбыт, зарядка оҥоробут обычный зарядкаҕа, оччоҕуна атын быччыҥнарбыт эмиэ үлэлээн кирэн баралар, оччоҕуна сразу самочувствиебыт, үчүгэй буолар, тыынарбыт эмиэ тупсан кирэн барар. Оннук баа дии. Онтон дьэ чөл олох эмиэ бу өйдөбүлгэ киирэр буллаадьыбыт да биллэн турар. Чөл олоххо кэлэргэ дэ бу эһиги кииҥҥитигэр ханнык көмөлөрү ылыахпытын сөбүй? Аха. Биһиги кииммитигэр кэллэх биһиэхэ маршрутизация быһыытынан диспансеризация уонна профосмотр кэнниттэн кэлэллэр. Бу факторы рискалаах дьоннор ожирениелаах, табахтыыр, аргылыыр дьоннору бу диспансеризацияҕа буллахтарына, ол дьоннору куорат балыыһаларыттан биһиэхэ ыыталлар. Ол дьоннор или самообращениенан биһиэхэ эмиэ көрдөрүнүөххэ сөп. Ол дьоннор кэллэхтэринэ биһиэхэ анкетирование аһаллар. Анкетированиенан биһи күннээҕитигэр бу киһи хайдах аһыы сылдьарын көрөбүт уонна табаҕар, аргытыгар эмиэ анкета аһаллар. Ол анкетирование түмүгүнэн биһи төһө зависимайын быһаарабыт бу киһи. Онно онтон атын өссө биоимпедансметрия диэн обследование оҥоробут. Ол обследованиенан биһиги бу организмҥа сыабыт, быччыҥмыт, уҥуохпут уонна уубут хайдах соотношенияҕа сылдьарын быһаарабыт уонна туох организмҥа кэһиллии баран иһэрин быһаарабыт. Ону таһынан табахтыыр киһи кэллэҕинэ спирометрия диэн обследование оҥоробут. Спирометрия диэн ити тыҥа объемун көрөбүт уонна смокелайзер диэн аппаратынан отравление угарным газом төһө баран иһэрин эмиэ определяйдыыбыт. Бу доврачебный осмотр буолар. Бу доврачебный осмотр кэнниттэн дьэ кэлбит киһи терапевт бырааска киирэр, киирэн көрдөрүнэр. Ол онно уже быраас дьэ барытын быһааран биэрэр туох организмҥа кэһиллии барбытын уонна бу кэһиллии туохха тиэрдиэн сөбүн ону тириэрдэн биэрэр. Углубленное профилактическое консультирование дэнэр. Оннук профилактическое консультированиелаан бу быраас бу киһиэхэ бу сыал туруорар. Холобура, бу ыйааһын үрдүк буоллаҕына ыйааһынын хайдах түһэрэригэр, аһылыгын ырыталлар, хайдах булуохтааҕын ырыталлар уонна индивидуальная программа рекомендация оҥорон биэрэр. Уонна эбии көмө буоллаҕына бу дьоннору психологка уонна диетологка ыытабыт. Индивидуальная консультация врачей бар. Уонна ону таһынан өссө групповой занятиялар буолаллар. По правильному питанию, по отказу от курения диэн эмиэ лекцияларга сылдьыахтарын сөп эбии дьоннор. Уонна бу факторы рискалаах дьоннору билигин аныгы парадигманнан дьи аныгы туохха эмиэ учуоккалабыт диспансерный учет диэҥҥэ киирэллэр биһиэхэ. Ону биир сылы быһа кэтэбилгэ сылдьаллар, икки сылга иккитэ, үстэ кэлэн бараллар уонна били эмиэ тохтуулар ыйааннарын түһэрин эрэллэр дуу, табахтарын кыайан быраҕаллар дуу, уох дуу диэн кэтэбилгэ мотивациялана мотивациялана оннук көрдөрүнэн кэлэ сылдьыахтарын сөп. Уонна биир сылынан сыал туруорабыт, биир сылынан кэлэн холорбу киһи ыйааһынын түһэрбит буоллаҕына, табааҕын бырахпыт буоллаҕына, чөл олоҕун тутуһар буоллаҕына, биир сылынан учуоттан уһулан кэбиһэбит. Чоно били маннык биирдэ көрдөрөн баран буолбакка, тиһиктээхтик тиһиктээхтик эбэһээт сыаллаах буолуохтаах. Ол иһин билигин оннук дьону мотивациялаан, чтобы особенно бу эдэр оҕолорго, орто саастаах үлэһит занятой дьоҥҥо, били обычно поликлиника постоянно били ыалдьар эрэ буоллаххына барар курдук өйдүүбүт. Онтон биһиэхэ доруобуйа киинигэр ыалдьыбат да киһи маннык просто факторы рискалаах эрэ киһи сылдьан сөп. Стресстаабыт киһи эмиэ сылдьан сөп. Онто биллэн турар бэйэ доруобуйатыгар эппиэтинэстээх сыһан диэҥҥэ бу ыарыыны улахан ыарыылары сэрэтэргэ вакцинация эмиэ оруоллаах буолуо дии. Аха, эбэһээтинэ вакцинациялаан, чтоб улахан осложнение ылбат курдук грипп кэнниттэн холобура. Оннук эмиэ эбэһээтинэн наада. Уон диспансеризацияны те хас саастан ыла сылга сыл аайы, онтон хас сааска диэри били сылга хастааһылларын эмиэ санатан буолла. 18-тан 39 сааспытыгар дылы үс сылга биирдэ эбэһээтинэ барыахтаахпыт. Онтон чордунтан үөһэлэр сылын аайы барыахтаахтар. Оны эмиэ көтүппэккэ тубартын тутуһартаххына, биллэн турар чөл, чэгиэн олоххо киһи тиийэр буоллаадьыбыт да. Онотон бу эһиэхэ чукка да турар дьоннор буолуннар, эһиэхэ саҥа кэлээччи да дьоннор буолуннар, кииҥҥитигэр ханнык туһалаах өссө бу иһитиннэриилэр баалларый? Чиҥэтэн хатылаан эттэххэ. Онтон ыарыыны сэрэтэр туһуттан ыалдьыбат да буоллахына, кэлэн эбэһээтинэ көрдөрүнэ сылдьыахха наада да, бырааһы кытары кэпсэтэ сылдьыахха наада да, холобура сылга биирдэ иккитэ эбэһээтинэ терапевка сылдьыахха наада. Ол уонна холобура наследственная предрасположенность диэн бар киһиэхэ улаата сахарна дьон чугас дьоҥҥор сахарный диабет, инсульт, инфаркт иҥин баар буоллаҕына итинник дьоннор өссө үчүгэйдик били кэтэн аһатыахтаахтар эбэһээтинэ. Алена Владимировна бүгүн кэлэн биһиэхэ быһаарбыккар, сиһилии сырдатан биэрбиккэр махтанабыт. Бу киэҥ үлэтин туһунан үгүс элбэх киһи бэйэтигэр туһалаах иһитиннэриини истибиттэрэ буолан эриниэххэйиҥ. Үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Көрсөххө диэри. Махтал. Роспотребнадзор напоминает простые правила гигиены на каждый день. Регулярно мойте руки с мылом, не менее 30 секунд. Следите за чистотой ногтей. Чистите зубы два раза в день. Меняйте зубную щетку каждые три месяца. Не делитесь предметами гигиены, которые контактируют с кожей, волосами и слизистыми оболочками. Соблюдайте режим дня и спите не менее 7-8 часов в сутки. Дезинфицируйте гаджеты после посещения общественных мест. Регулярно проводите влажную уборку и проветривайте помещение. При кашле или чихании закрывайте нос и рот салфеткой или сгибом локтя. При первых признаках простуды оставайтесь дома и обратитесь к врачу. Соблюдение правил гигиены – залог хорошего самочувствия. Ваш Роспотребнадзор. Сидела я дома и решила, что пора записаться на диспансеризацию через госуслуги. Записалась и сразу же помчалась в поликлинику. Никакой очереди не было. Оперативно заполнили анкету и мне сразу же выдали направление. Сделали общий скрининг. Я сдала мазки у гинеколога и общий анализ крови. Затем моментально попала на ЭКГ и на ФЛГ. Сама удивилась, как это все быстро. Ну и, конечно же, меня принял терапевт, который дал дальнейшие указания. Теперь я спокойна за свое здоровье. Доруобуйаҕа эппиэтинэстээх сыһыан бу киһи бэйэтэ оҥорор олоҕун устата киһи бэйэтэ оҥорор суола диэтэхпитинэ сыспаппыт. Студиям иккис ыалдьытын билиһиннэрэбин. Станислав Николаевич Жирков, маҥнайгы нүөмэрдээх өрөспүүбүлүкэтээҕи балыыһа Михаил Ефимович Николаев аатынан медицина национальнай киинин генеральнай дириэктэрэ, үрдүк категориялаах хирург-быраас, Максим Кирович Аммосов аатынан ХИФУ институтун мединститутун доцена, Российская Федерация доруобуйатын харыстабылын туйгуна. Үтүө күнүн. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Дьэ бу 2025 сыл түмүгэр ханнык үтүө түмүктэри оҥороҥҥут, ситиһиилэри бэлиэтээҥҥит, татаарын ыраҕатый баһаалыста дьэ сэһэргээр. Оттон бу биһиги 25 сылы олус эмиэ тахсыылаахтык элбэх хаҥа ньымалары үлэҕэ киллэрдибит. 25 сылга бу биһиги коллективпыт Оннуттан бу национальный медицинскэй киин бу урут уруккаттан кини флагман здравоохранения буолар. Онно бу биһиги олус элбэх проекттары, олус элбэх чинчийиилэри уонна саҥа ньымалары киллэрээһиҥҥэ урут уруккаттан кини ну били инники күөҥҥэ сылдьар. Оннуттан бу дьоммутугар-сэргэбитигэр бу өҥөлөрү киллэрэн оттон 25 сылга оттон биһиги бу бастатан туран улахан үлэни национальнай проекттарынан бардылар. Бастакы национальный проект бу семья уонна активная продолжительная жизнь диэнинэн биһиги быйыл бу перинатальный центрбыт бу семья национальный проегынан уонна программа оҕо доруобуйатын харыстабылын сайдыытыгар улахан элбэх оборудованиены ылан эмиэ саҥа киирии буолла. Оннотон манна этиэм этэ биһиги бу аан дойдуга баар туох технологиялар эпэрээссийэттэн саҕалаан уонна диагностикаҕа барыта биһиги Дьокуускайбытыгар бу Сахабыт сиригэр киирэн үлэлии тураллар. Манна эмиэ специалистарбын этиэхпин баҕарабын. Специалистар олус үрдүк таһымҥа бэлэмнээхтэр. Бу быйыл биһиги 25 сыллаах кардиохирургиябыт юбилейа буолбута. Манна эмиэ тохтоон ааһым этэ кардиохирургия ситиһиилэригэр биһиги бу 25 сыл иһигэр биһиги кардиохирургиябыт сайдан бу 2022 сыллаахха хаҥа кардиососудистый центр киирэн биһиги бу быйыл 25 сылга хаҥа ньымалары киллэрэн бу клапаны тымырынан киирэн уларытарга сүрэххэ искусственный кардиовертер туруорарга оннуттан бу кэнники киһи сүрэх бу ыарыытын сосудистай катастрофалар кэннилэриттэн үлэтигэр тахсарыгар эмиэ олус реабилитация диэн боппуруоһугар бу бүтэһик сылларга олус улахан үлэ бара турар. Онон быйыл биһиги эмиэ хаҥа нейрореабит диэн хаҥа отделение арыйан бу киһи бастакы күнтэн ыаддьыаҕыттан бу экстреннай инфаркт буоллун, инсульт буоллун, бу реабилитация кини бастакы күнүттэн хаҕаланар. Бу кини кэнники үлэтигэр төннөрүгэр уонна то обществоҕа бу ыарыы дьайыыта кыра буолан төннөрүгэр бу хаҥа отделение реабилитации олус улахан өҥөлөөх. Оннуттан бу перинатальная службабытыгар эколабораториябыт үчүгэйдик оснащайданна. Биһиги билигин бу оҕону төрөтөөһүҥҥэ урут бу ыаллар хатаан оҕону төрөппөт диэн били кириэс туруорар буоллахтарына, билигин бу репродуктивнай технологиялар олус сайданнар. Биһиги оборудованиебыт, эмбриологическай лабораториябыт үчүгэйдик оснащайданан, билигин автоматизируйданан биһиги бу сылга 300-тэн тахха протокол оҥоробут. Оннуттан эффективностьпыт 37 сыл буолла. Ити эмиэ биһиги үрдүк ситиһиибит буолар. Оннуттан бу сылга олус улахан үлэни биһи наукаҕа ыыттыбыт. Тоҕо диэтэххинэ, бу наука сайдыахтаах. Биһиги центрбытыгар 10 доктор медицинских наук үлэлиир. 69 кандидат наук. Онон ити биһиэхэ үрдүк ситиһии буолар. Онно биэһин түөрт аспираннаахпыт. Оннуттан манна тиэмэтэ биһиги бу Северо-Восточный федеральный университеппыт Максим Кирович аатынан, Амосов аатынан университеппыт манна олус улахан өйөбүл буолар. Тоҕо диэтэххинэ, наука баар буоллаҕына, бу наука иннигэр баран иһэр буоллаҕына, бу сайдыы эмиэ баар диэн. Онон бу элбэх федеральный центрдар кытта үлэлэһэммит бу биһиги үс сыллааҕыта Центр мозга нейрогенетика арыйбыппыт. Мантыкайбыт эмиэ олус улахан элбэх результаты биэрэн эрэр. Бу эмиэ этиэм этэ уонна оттон хаамай үчүгэйэ диэн биһиги бу федеральный центрдарбыт биһитини өйөөннөр, биһиги специалистарбытын үөрэтэн уонна оттон биһиги ыарыһахтарбыт биһиэхэ көмөҕө наадыйан кэлбит ыарыһахтарбыт бу туох баар федеральный центр оннуттан мировой өҥө туох баарын барытын туһанабыт. Бу телемедицинскэй өҥө нөҥүө маны биһиги этиэм этэ холобура бэйэбит эрэ ресурсабытынан буолбакка бу федеральный центрдар уоннаттан эмиэ бу аан дойдуга баар бэйэбит урутуркаттан доҕордоһор центрдарбыт, балыыһаларбыт эмиэ биһиэхэ олус улахан көмө буолаллар. Манна бу ыарыһах киирэн кини боппуруоһугар биһиги эппиэт биэрэрбитигэр оннуттан сатабыллаах ньыманы ыларбытыгар олус улахан көмө буолар. Онтон бу оҕо доруобуйатын харыстабылыгар эмиэ олус улахан үлэ барар. Бу нацпроект чэрчитинэн эмиэ барар. Быйыл биһиги улахан эмиэ ситиһибиттен бу пороктаах, сүрэх пороктаах оҕолор регистрдарын оҥордубут. Бу кэлин биһиэхэҕэ үлэлииргэ олус үчүгэй ньыма буолуо диибит. Тоҕо диэтэххинэ бу регистрбыт биһиэн электроннай. Бу оҕо кини улаатан барарыгар кини иһин биир улаатан баран улахан службаҕа көһөр. Манна уже улахан службаҕа көһөрүгэр бу оҕо сүрэҕин доруобуйатын хайдах чинчиллэн кэлбитэ эмиэ көстөн турар. Иккис чааһа диэн бу оҕо боруоктаах оҕолор регистрдара диэн бу төрүүр кэнники бу эдэр оҕо кыргыттар бу төрүүллэригэр биһиги эрдэттэн уже сэрэтии үлэни кинилэргэ эрдэттэн сөптөөх ньыманы таларбытыгар эмиэ бу регистр олус көмө буолар диэппин баҕарабын. Онон бу биир эрэ служба буолбакка, бу холобура кардиососудистай профильга кэлэллэригэр, оннуттан уже бу оҕо төрөтөр бириэмэлэригэр кэлэллэригэр кинилэр уже бу историялары чинчиллэн, онно хэптээх программаны талан биһи кинилэргэ репродуктивная технология ду или бээлэрэ бу ыал буолаларыгар олус улахан көмө буолар. Бу көмө диэн кинилэр бу доруобуйаларыгар оһолоһуох оҕолоноллоругар, элбииллэригэр эмиэ олус бу демография боппуруоһугар олус улахан улахан төһүү болар. Төһүү болар. Оннуттан быйыл биһиги эмиэ медико-генетическэй центрбытыгар улахан үлэ бара турар. Тоҕо диэтэххинэ билигин бу кэлин сылларга биһиги медицинабыт барыта персонализированный медицина диэн буолуохтаах. Манна хас биирдии ыарыыны эмтээһиҥҥэ биһиги бу клеткаларын үөрэтэммит хэптээх ньыманы талыахтаахпыт. Республика медицина үрдүк таһымнаах көмөтүн оҥорууга биир бастакылар уонна бастыҥнара Михаил Ефимович Николаев аатынан медицина национальнай киинэ буолар. Биһиэхэ киин директора Станислав Николаевич Жирков сэһэргии олорор. Станислав Николаевич, ти тохтобулга барыахпыт иннинэ персонализированная медицина туһунан хайысхатын кэпсээн испитин дии. Дьон аһалга эрэ баһаалыста. Онтон бу генетика сайдыытыгар олус улахан үлэ барар. Онтон бу персонализированная медицина диэн бу биһиги бу кэлэр сылларга бу хас биирдии эмтээһин барыта индивидуальнай буолуохтаах. Биһиги бу эминэн атын органнарга эчэппэххэ, бу ыалдьыбыт органҥа, ыалдьыбыт клеткаҕа таргетная терапия диэн бу мутациятын таламмыт, ол онно целенаправленно туохтуохтаахпыт, дьайыахтаахпыт. Тоҕо диэтэххинэ, билигин биһиги холобура боростуойдук эттэххинэ, более универсальный эмтиир буоллахпыт. Диэн бу эмпит бу биири эрэ туохтаабакка атын клеткаларбытыгар эмиэ дьайар. Онон ити атын органнары туохтаабакка биир генетиканы туһанаммыт итини эмтиэхтээхпит. Оннуттан ити сайдыытынан биһиги эһиил гематологияҕа уже пересадка костного мозга оҥорон аҕалыахпыт. Бу хаан рагынан ыалдьыбыт ыарыһахтарга химиотерапия кэнниттэн бу кинилэр восстановить гыналларыгар бу пересадка костного мозга диэн бу эһиилгэттэн биһиэхэ киириэҕэ. Оннуттан олус улахан үлэ генетикаҕа бу специалистар бэлэмнэнээһиннэрэ буолар. Биһиэхэ генетика 30 сыллаах опыттаах, онон үлэлииргэ олус үчүгэй. Биһиги бэлэммит, оннуттан эмиэ түгэнинэн туһанан биһиги республикабытыгар руководствоҕа махтаныа этибит. Тоҕо диэтэххинэ биһиэхэҕэ хаҥа бу улахан сыаналаах масс-спектрометр диэн аппарат ылан биэрэннэр биһиги бу үлэбитигэр эмиэ сайдыы кэлэр тугар киирдибит. Үктэлигэр, үрдэлигэр. Киирдибит, бу хаҥа оборудование ыламмыт. Оннуттан хаҥа оборудование кэлээһинэ куруук хаҥаны киллэрээһиҥҥэ олус улахан олук буолар. Оннуттан бу биһиги Москватааҕы Московский научно-клинический центр Логинова аатынан центры кытта олус улахан үлэни ыыта сылдьабыт. Манна биһиги ноор, быар, уонна бу пищевод, куртах, оһоҕос ыарыыларын эпэрээссийэлииргэ уонна бу роботизированнай хирургияны туһанарга биһиги быраастарбыт баран үөрэнэн кэллилэр. Уонна оттон баҕа санаабыт диэн бу роботизированнай хирургияны эмиэ манна киллэрэн бу өҥөнү биһиги специалистарбыт толору баһылыахпыт диэн эрэллээхпит. Уонна оттон өссө биир. профильга тохтуом этэ. Биһиэхэҕэ бу 25 сылга трансплантациябыт олус үчүгэйдик баран иһэр. Трансплантация органов биһиги оттон улахан барытын объему да ылбатарбыт биһиги сыл аайы бу Ил Дархаммыт ыйааҕынан 30 сылга дылы биһиги түөрт уонну трансплантацияны оҥорор буолуохтаахпыт. Холобура урут түөттүөҥ оһолор буоллаҕына биһиги быйыл уже 25 сылга 15 оҥордубут. Ол быһыгар эмиэ сүрэх трансплантацията эмиэ оҥоһулунна. Ити эмиэ үрдүк ситиһии буолар. Тоҕо диэтэххинэ бу барыта система сайдыытыттан биир эрэ профиль үлэлээбэт итиннэ лабораторнай клеточнай технологиялартан аҕалаан реанимационнай группаттан оннуттан хаамай улахана диэн бу хирург оҥорор хирургтарбыт таһымнарыттан олус тутулуктаах. Онон 525 сыллаахха отделение трансплантации органов и тканей человека диэни арыйаммыт бу хаҥа үлэлэтэн эрэбит. Манна олус улахан үлэ барыаҕа кэнники кэмнэргэ. Станислав Николаевич, оны бу тус бэйэ доруобуйатыгар эппиэтинэстээх сыһыана дэлэтэ ыытылла турарынан, эйтин бу быраас киһи быһыытынан дьэ көрөөччүлэр битиэр туох ханнык сүбэлэргин биэриэҥ этэ диэн ыйыппакка кыайын ытар кыахпыт суох. Ону дьэ баһаалыста сүбэлириҥ буоллар. Ото хас биирдии киһи доруобуйатыгар бэйэтэ эппиэтинэстээх буолуохтаах. Ону чөл буолуохха наада, доруобай буолуохха наада, уонна элбэхтэ хамсаныахха наада. Вот оннуттан билигин олус элбэх программалар бааллар, чөл олоҕу өйүүр, уоннуттан элбэх инструкциялар бааллар да, онон киһи бэйэтин доруобуйатын көрүнэ сылдьыахтаах. Тоҕо диэтэххинэ, бу доруобуйа харыстабыла биһиги уже ыарыыны кытта үлэлиир буоллахпыт дии. Онон бу эрдэттэн сэрэтии үлэтэ барыахтаах. Оннуттан бу эмиэ түгэнинэн махтанан туран бу эйгэ передачаҕа олус улахан коллегаларым ааттан махталбын тиэрдэбин. Тоҕо диэтэххинэ бу телевидение нөҥүө эмиэ олус улахан элбэх бу үлэ барар. Ити эмиэ биһиэхэ нэһилиэнньэҕэ олус көмөлөөх диэхпин баҕарабын. Оннуттан дьоммутун-сэргэбитин кытта маннык көрсөн ситиһиилэрбитин кэпсиирбит биһиэхэ эмиэ олус үчүгэй. Онон кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан доруобай буолуоххайын, бары бэйэ-бэйэни харыстаһыаххайын, оннуттан иллээх, эйэлээх олоҕу. Станислав Николаевич бүгүн кэлэн биһиэхэ сэһэргээбиккэр, үлэҕитин хамнаскытын сырдаппыкытыгар биллэн турар махтанабыт олус улаханнык уоннаттан өссө даҕаны ситиһиилэр кэлэ турдуннар, үлэҕит өссө даҕаны таһаарыылаах буоллун. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан махтанабыт көрсөххө диэри. Махтанабыт. Каждый день хакеры атакуют компании, и их главная цель не системы, а вы. Давайте сегодня разберемся, как это работает. Киберугрозы – это кража данных, блокировка систем и несанкционированный доступ. Вирусы, фишинг, атаки на уязвимости – это их инструменты. Хакеры выбирают самый простой путь – человеческий фактор. Их основные цели – это ваша почта, документы и даже соцсети. Фишинг, вирусы, кража устройств – все это угрозы. Но если знать правила, их можно избежать. Слабые пароли, переход по фишинговым ссылкам, игнорирование обновлений – это то, что открывает двери для хакеров. Используйте надежные пароли, проверяйте письма, блокируйте устройства. И главное, если сомневаетесь, спросите IT-отдел. Запомните, ваши действия важны. Следуйте правилам, и хакеры останутся ни с чем. Саха сирин олохтоохторугар күннэри-түүннэри суһал симгэлэлиир иккис нүмердээх республикатааҕы балыыһа сылтан сыл эмтэнээччигэ тупсаҕай условияны тэрийэр. Маны сэргэ медоборудование кэккэтэ эмиэ хаҥыыр, мобильнай хирургическай биригээдэ үрдүк таһымнаах операциялары улуус киин балыыһаларыгар оҥороллор. Биһиэхэ сүбэлии сэһэргии кэллэ Леонид Алексеевич Слепцов иккис нүмердээх республикатааҕы балыыһа медицина экстреннай көмөтүн киинин главнай бырааһын бастакы солбуйааччыта. Үтүө күнү. Үтүө күнү. Леонид Алексеевич баһылыс биэхэ сэһэргээрэ. Ханнык түмүктэрдээх, ханнык сүрүн түмүктэрдээх, уонна ситиһиилэрдээх иккис нүмердээх балыыһа дьэ бу сылы атааран эрэҕитий? Биһиги суол көмөбүт киинэ быйылгы ылбыт былаанын ситиилээхтик толордубут диэн. түмүккэ кэлэн эрэбит. Бу аҕыйах күннэн бүтэһик сыыпыралар чопчуланыахтара. Ол курдук биһиги оттон сүрүн сыалбыт сорукпут суол көмөнү нэһилиэнньэбитигэр оҥороһун. Онтукпутун былаан быһыытынан барытын толордубут. Билигин биһиги чопчулааһыннарга сылдьар кэм буоламмыт основной хайысхабыт направлениетын онно ыытаммыт үлэбитин түмүктүүбүт. Ол курдук биһиги билигин эпэрээссийэлэрбит бу стационарнай көмөбүт дьонноругар киирбит ыарыахтарбытын сыл бүтэһигинэн таһаартыахпыт, эпэрээссийэлээн, эмтээн, томтоон. Ону таһынан финансовай өттүгэр эмиэ чопчулааһыннар түмүктэнэн эрэллэр. Быйыл ылыммыт оборудованиебыт атыылааһына гинэ барыта үксэ барыта кэллэ. Аҕыйах сыл хорох контрактарбыт аныгыскы сылга көһөннөр аныгыскы сылга бастакы квартал диэки поставкаланыахтаахтар. Сыалбытыгар быйыл туруорбут сыалбыт диэн биһиэхэ саҥа отделениеларбытыгар киириэхпит. Ол онно биһиги ити этиллибиттин, урут этиллибит туохпутугар ранняя реабилитация диэн отделениебытын арыйбыппыт. Ону биһи былыр сыл саҥатыгар былааннаабыппыт, оннугар арыйыахпыт, онтукпутун биһи ситиилээхтик бу сайыҥҥаттан арыйаммыт үлэлэтэ айдыбыт. Бу отделениебыт оттон дьон ыарахан ыарыһахтарбыт реанимация таһаалаан киирбиттэртэн бастакы реабилитацияны ааһалларыгар саҕаламмыта. Онтукпут билигин түмүктэрэ үчүгэй. Ону таһынан быйылгы сылга консультативное отделениебытын арыйбыппыт. Ону биһиги сылбыт ортотугар былааннаабыппыт. Тоҕо диэтэргин үлэлииргэ арый уустугурдан киирэн барбыта. Билигин нормативнай базаларга олоҕураммыт. Ол иһин клиническое отделение диэн арыйбыппыт. Онтукпут билигин түмүктэрэ олус үчүгэйдэр. Биһиги быраастарбыт ону сөбүлээтилэр, бэйэлэрин аана астынан үлэлии сылдьаллар. Ол курдук урут отделениеларга олорбут узкая специальность окулист буоллун, терапевт буоллун, балар отделениеларга бэйэлэргэ сыһыарыллан тураллар. Ол иһин отпуска баралларыгар дуу, больничныйга баралларыгар дуу күчүмэҕэйдээтэ кинилэри солбуйарга бэйэлэрэ туспа үлэлээх дьон аһыртыктар. Билигин бу отделение арыллан маны заведующий халайааччы киһи көрөн олорон кинини спокойно атын быраастары ыытан консультация оҥорор. Онон үлэлииргэ билигин олус чэпчэки буолла диэн сыаналыыллар ити бэйэбит үлэлии сылдьар хирурдарбыт иҥнэр. Ону таһынан оттон быйылгы сыалбытыгар биһиги хаама улахан сыал баҕабыт диэн сабыллан турбут, өр сыл сабыллан турбут приемнай отделениебытыгар таккар эстакада сабыллан турбута икки сыл балтараа сыл курдук онтуппутун ремоннааммыт быйыл үлэҕэ киллэрдибит где-то онно уонча миллион курдукка ремонт ыытыллан укрепление ыытыллан барда уоннаттан былырыын декаб бүтэһигэр блок аабыт биир корпуспут главный корпуспут аҥара сабыллар диэн решение тахсыбыта быһаарыллыбыттара онон ол туппутун геологическое изыскание оҥорон экологическое изыскание оҥорон быйылгы ситиибит онно буолла капитальнай ремоҥҥа көһөр буоллубут онон ону эһиилги сылга оҥорорго былаан ылыллан үлэлиэхпит Ник сүрүн сорук ситиилэрбит. Уонте мобильный хирургический киин үлэтэ сирин көрдөрүлэргэ хайдах? Ити биһиги республика Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев укааһыгар олоҕуран биһиги доруобуйа харыстабыл министрэ Лена Николаевна Афанасьева биһиги территориальный фондбут директора Александр Васильевич Горохов улахан өйөбүллэринэн ити мобильнай киин тэрийбиппит. Бу мобильнай кииммит биһиэхэ билигин быйылгы сылга 104 айаны оҥордо, 15 улуу бартан хаптыбыт. Былырын 104 сыллааҕы түмүгүнэн бу отделение отделение үлэлиттэн уратыта диэн быйылгы сылга биһиги хоту улуустары хаптыбыт арктическай ол курдук Верхоянскай буоллун Булун буоллун Аллараа Халыма уонна Аллайыха тиийэдит быйылгы уратыбытыгар өссө киирэр Аллайыха биһиги бэйэбит анализаторбытын илдьэ баратыбыт ону кытта кинини кытта биһиги лаборант быраас лабораммыт тиийэн. 300-тэн тахха анализтар оҥороннор көмөлөстүлэр. Быйылгы сылга биһиэхэ бу мобильнай кииммит 910 операцияны оҥоруохтаах, бүгүҥҥү түмүгүнэн 870 оҥордубут. Биһиэхэ билигин бу быраастарбыт Нерюнгри оройуонугар саамай улахан улууспутугар, нэһилиэнньэлээх улууспутугар сылдьаллар. Онон бу былаан биһиэхэ эмиэ быйыл туолар кыаҕа баар. Ону элбэх эпэрээссийэлэри оҥортоотулар. Ити эппитин курдук 870 диэн. Биһиги бэйэбит анализтаан көрбүппүт. 104 сыл түмүгүнэн биһиги бу мобильнай быраастарбыт өҥөлөрүнэн нэһилиэнньэҕэ нэһилиэнньэ бюджетигэр диэххэ дии, ол семья бюджетигэр барыта биэнчэ миллион курдук экономия курдук таҕыста. Бу биһиги сиреньем аахпыппыт транспортнар расходтарын, манна кэлэн олороллорун уонна аһылыктарын. Онно суоттаан көрдөххө, бу үрдээх семьяҕа улахан көмө буолла. Уонна уратыбыт диэн быйылгыга биһиги краниопластика диэн, улата төбө череп дефекта сабыыта буолла. Ону таһынан календарь сустааптары уларыттыбыт, былырыыҥҥы сылтан уларыттыбыт. Онно биһиги быраастарбыт алта быраас алта операцияны акушер-гинекологтарбыт оҥордулар. Бу арыы атын хайысха буолан таҕыста. Уонна биллэн турар ожоговай киин эмиэ олох улахан үлэни ыыта сылдьар кинилэр тустарынан эмиэ кэпсиириҥ буоллар. Ото ожоговой центрбыт биһиэхэ бу Дальний Востоку биир күүстээх үлэлээҕинэн биллэр центрбыт. Биһи манна билигин бу биһи тыйыс тымныыга олорорбутунан сибээстээн биһи тоҥорон тоҥуу туга элбэх холобура бүгүҥҥү туругунан киһи уже хайдары күһүммүт сылаас курдук этэ да бу декабрьга тымныйан киһитэ уже элбээбитэ биллэр. Манна оттон биһиэхэ быйылгы сылга биир Чукоткаттан кэлбит киһини Дальний Восток главный комбустиолога бырааһа биһиги центрбытын билэр буолан, биһи быраастарбытын кыахтарын билэр буолан, биһиэхэ манна ыларбытын көрдөспүт. Онон биһиэннэрэ бу киһиэхэ үс эпэрээссийэни оҥороннор, 75% умайбыт киһини эмтээн дьиэтигэр таһаарбыппыт. Оннук. Онтон бу нэдиэлэбит тус бэйэ доруобуйатыгар эппиэтинэстээх сыһыан нэдиэлэтэ диэн тиэрдэ эппиппитчи. Инниэхэ эмиэ эн бэйэн бу быраас киһи быһыытынан, халайааччы киһи быһыытынан дьэ туох ханнык сүбэлэргин биэриэҥ этэй көрөөччүлэрбитигэр? Ото киһи билигин чөл олоҕу тутуһуохтаах, ол хайаан наада. Ону таһынан быраас сүбэтэ, быраас рекомендациятын хайаан да тутуохха наада. Холобура, иккитэ бу таблетканы иһэр диэбит буоллаҕына, бу маны эбэһээт иккитэ иһиэххин наада. Тоҕо диэтэргин таблеткан иһэн бараҥҥын испэтэххинэ сайҕанан таххан баран хаалар. Ол иһин поддерживайдыр дозаҕын постоянно ол иһэ диэхтээх. Көтүппэккэ иһэ диэхтээх. Биһи хомуйуох иһин биһиги особенно эр дьоннорбут итиини тутуспаттар. Бу маны кыдьык дьиҥнээхтик тутуохха наада. Быраас эппитин булгуччу толорон, истэн, сүбэлэрин ылынан эмтэннэхэ киһи ыдьыа. Эмтэнии үтүө түмүктэрдээх буолара биллэн турар. Онтон ити эрдэтээҥҥи ыалдьыттарым эппиттэрин курдук, сыллата бэйэ доруобуйатын көрүнэн, харанан сырыттахха, киһи элбэх үгүс ыарыыны тумнуон сөп диэн этэллэр кинилэр. Уоннаттан бу ити отделениеларгытар эмиэ ремонт бөҕөтө буолла, ис барааныгар эмиэ тупсуу бөҕөтө буолла дии. Инньэ холобура ити туох диэн этэллэрий били эмтэнээччилэргит били логистикатыгар иин олус удобнай буоллаайыбыт да кинилэргэ. Отон сөбүлүүллэр бары тупсубуккут өссө оҥороҕут дуо дииллэр. Биһиги былааммытыгар ол баар. Өссө дальше билигин барыахпыт. Основной главный корпуспут аҥара арылыннаҕына дальше иник бартын бары этээһи биэс этээһи бартын хабаммыт баран иһиэхпит. Тупсаран инне биһиэхэ туспа дизайнердар үлэлээбиттэрэ. Ол дизайнердар проекттара бар, онон ол проегынан билигин барытын барабыт. Леонид Алексеевич бүгүн кэлэн биһиэхэ сэһэргээбиккэр, үлэҕитин хамнаскытын сырдаппыкытыгар махтанабыт. Өссө даҕаны үлэҕит таһаарылаах буолун истин. Махтанабыт, көрсүөххэ диэри. Махталлар. Эйгэ доруобуйа таһаарта салҕанар. Доруобуйа харыстабылын бастакы сүһүөх звенотун модернизация уонна Саха Республикатыгар нэһилиэнньэ доруобуйатын бөҕөргөтүү, доруобуйа харыстабылын тиһигин сайыннарыы диэн республика Ил Дархан ыйааҕыгар олоҕуран Дьокуускайдааҕы үһүс нүмердээх балыыһа ханнык дьэ оборудованиенан хааччылларый, ханнык хайысхалар балыыһаҕа күүһүрэллэрий биһиэхэ главнай быраас сэһэргии кэллэ Анна Ильинична Парфенова үһүс нүмердээх Дьокуускайдааҕы балыыһа кылаабынай бырааһа. Үтүө Үтүө күнүнэн. Анна Ильинична, дьэ, баһаалыста биһиэхэ бу 2025 сылы түмүктүүр биэритигэр кытта кэлбиккэр махтанабыт. Билэрбитинэн бу Дьокуускайдааҕы үһүс нүмердээх балыыһа олус бөдөҥ балыыһа буолар. Тоҕуһунтан тахха тыһынча нэһилиэнньэҕэ көмөнү оҥорооччу, араас хайысхалаах көмөнү. Онон дьэ, баһаалыста биһиэхэ сэһэргиириҥ буоллар, ханнык дьэ бу түмүктэри оҥороҥҥут бу сыл ааһан эрэр эһиэхэ? Үтүө күнүнэн биһиги балыыһабыт куорат үһүс нүөмэрдээх балыыһатыгар 92 тыһыынчаттан тахса куорат олохтооҕо кэлэн көрдөрүнэр. Бу оҕолор уонна улахан дьоннор. Күҥҥэ 1800-тэн тахса киһи кэлэн көрдөрүнэр. Араас медицинскэй көмөнү ылан ааһаллар. Биһиги бу дьоҥҥо качественнайдык медицинскэй көмөбүтүн тиксэрэр туһуттан элбэх дьаһаллары ылыммыппыт. Ол курдук эбии отделениелары арыйдыбыт, отделение неотложной медицинской помощи взрослому и детскому населению диэн. Бу отделениебыт проега холобура ааһан ааспыт сылга, сүрбэ сылга Ижевскай куоракка ааспыт межрегиональнай форумҥа бастакы миэстэни ылан турардаах. Онно бу же проекпыт былырыын эмиэ ааспыт сүрбэ сылга Бережливый Дальний Восток диэҥҥэ медицинскай направлениеннан уонна социальное развитие направлениетыгар сүрбэччэ кыттыылаахтан бастакы миэстэни ылан турар. Биһиги бу отделениебытыгар педиатрдар, терапевтар үлэлииллэр, фельдшердар үлэлииллэр, элбэх көмөнү оҥороллор. Уонна олус наадалааҕын көрдөрдө. Ону таһынан биһиги диспансеризацияҕа кэлбит дьоннору туспа потогунан ыытар буоллубут. Ол аата урут киһи нэдиэлэттэн тахса диспансеризацияны ааһар буоллаҕынан, бириэмэҕэ биһиги билигин икки чаас иһигэр бу киһини диспансеризациятын түмүктүөхпүтүн сөп. То есть уже бэлэм анализтаах дьоннору участковай терапевтарга ыҥырабыт. Ону таһынан диспансерное наблюдение диэн баар диспансернай кэтээн көрүү диэн бу киһи постоянно хроническай ыарыылаах буоллаххынан кэлэҥҥин диспансернай кэтээн көрүүнү ааһыахтааххын поликлиникаҕа кырата сылга иккитэ. Биһиги бу эмиэ киһи кэлэн улахан ыарахаттары көрсүбэккэ түргэнник ааһарын курдук туспа кабинет арыйбыппыт. Уонна ситиһиилэрбит диэн элбэх буоллаа дии ити туохтара эттим. Былырыҥҥы кыайыыларбытын уонна быйыл биһиги аудит бардыбыт. Центральный научно-исследовательский институт охраны здоровья диэҥҥэ стимул диэн клиентскай путь диэн баар. Бу холобур поликлиникаҕа кэлбит сыаллаах-соруктаах киһи бэйэтин сыалын-соругун кылгас бириэмэ ааһыахтаах диэн. Бу проекпытыгар аудит түмүгүнэн биһи үчүгэй сыҥкыллыбыт, 4,8. Бу улахан коллектив үлэтэ диэн этиэм этэ. Уонна кэлэн иһэр сылы элбэх ситиһиилэрдээх көрсөбүт. Конечно, уонна биһиги балыһабыт государство биэрбит былаанын толоруохтаах буоллахпыт. Уон биһи билэрбитинэн Хатаска оҕо неврологическай отделениета бар дии балыһаҕа тиһинэн уонна бу соторутааҕыта ДЦПлаах оҕолорго саҥа эмиэ эмтээһин ньыматын киллэрдиитти ити туһунан сэһэргиирим буолар. Бу биһи отделениебыт 30 койкалаах, круглосуточный койкалаах, то есть оҕо иһигэр балыһа иһигэр киирэн эмтэнэр. Манна 18 сааһыгар дылы саастаах оҕолору нервнэй систиэмэнэн араас ыарыыларынан ыалдьар оҕолору эмтиибит. Бу отделениеҕа оҕолор участковай педиатртан направление ылан киирэллэр. Республика араас уһуктартан уонна куорат оҕолорун балыыһалар куорат оҕолорун эмтиибит. Биһи отделениебытыгар икки үрдүк таһымнаах невролог быраастар үлэлииллэр. ЛФК инструктора бар, массажист, Клинический психолог, логопед бу оҕолору бары комплексно эмтээн таһаараллар. Онно ити саҥа метод диэн ботулинотерапия диэн бар ДЦПлаах оҕолорго. Бу ботулинотерапия УЗИ аппаратынан көрөн туран, кэтээн олорон быраас бэйэтэ оҥорор. Оччоҕуна били спазмнаах быччыҥнар арый сымнаҕас буолаллар, онно массажтыырга, ЛФК оҥорорго бу оҕоҕо табыгастаах. Онно ото холобур үчүгэй баай примердэр бааллар манна кыайан холобур биирин ааһа сылдьар оҕо кыайан хаампат оҕо киирэн кыайан турбат сыыллыбат оҕо киирэн биһи отделениебытыгар көмө ылан бэйэтэ сыыллар уонна тутуһан турар буолан тахсыбыта. Билигин олоҕо уже иккистээн киирэн эмтэнэ сылдьар бу кэмҥэ уонна уже бастакы хардыыларын оҥорбута. Уон ити цифровой ньымалары туһанар биир бастыҥ үлэлээх балыыһа диэн эмиэ сертификат бэлиэлээх эбиккитти. Ото бу дьиҥэр бу элбэх нэһилиэнньэҕэ киһи качественнай медицинскэй өҥөнү биэрэргэ элбэх сыра наада. Онно киһи эрэ ресурсата буолбатах, ол иһин цифровой ньымалары биһиги олох активно туттаатыбыт. Ол быыһыгар искусственный интеллектор эмиэ. Кирен иһэр буоллаҕа дии, аадьо. Онотон отделение неотложной помощи улахан хаастаах уонна оҕо нэһилиэнньэтигэр диэн эмиэ арыйбыккытти. Бу туһунан эмиэ сиһилии сырдатарыҥ буоллар. Аха, ити этэн ааспытым дии. Бу отделение туох дьаҥнаабыт оҕолору уонна улахан дьону биһиги уопсай потоктан поликлиникаҕа кэлэр уопсай потоктан араарарбыт оҥордохпут дии. Бу отделениеҕа педиатр быраастар үлэлииллэр, терапевтар, фельдшердар. Холобура, кэтээн көрдөххө, биһиги бу отделениены арыйаммыт 2 час иһигэр суһал көмөнү оҥоробут. То есть Холобур, 38-тан үрдүк температуралаах, 39 температуралаах киһи дьиэтигэр ыҥырдаҕынан биһиги. Холобур, кыайан кэлэр кыаҕа суох киһи дьиэтигэр ыҥырар көмөнү. Күн аайы биһи манна күн аайы расписание арыйабыт. Расписаниебыт күнүн аайы холобура педиатрдарга 90 талон арыйабыт. Терапевтарга күн аайы 60 талон. Ол аата бу отделениеҕа киһи кэлэригэр эрдэттэн суруттарбат, то есть кэллэҕинэн уже бу отделениеҕа көмөҕө киирэр. Сөп, уонна бу холобура сэтинньи ыйга дылы, сэтинньи ыйга дылы бу отделениеҕа 16 тыһыынча оҕону көрдүлэр, только приемҥа. 15 1900-тэн тахса улахан киһи кэлэн көрдөрүнэн ааста. Уонна ону тэҥэ дьиэлэригэр 12 тыһыынча оҕону уонна 8 тыһыынча улахан киһини көрдүлэр. Бу улахан үлэ. Уонна бу дьаһаллары сөпкө ылынаммыт биһиги холобур участковай педиатрдартан уонна терапевтартан элбэх нагрузканы уһуллубут. Ол оннугар холобура бу участковай терапевтар диспансернай кэтээн көрүннэн уонна диспансеризациянан дьарыктанар буоллулар уонна көрөр бириэмэлэрин уһатан биэрдибит. Уонна те инсульт, травма кэннэ эмиэ реабилитация хайысхатынан эмиэ үлэлиигитчи. Онно туох лицензирование аахтааххытта. Ол туһунан кэпсириҥ буоллар. Бу хайысханан реабилитация диэн профиль. Бу профильга биһиги эһиил көҥүл ыламмыт, былааммытыгар туруордубут, эһиил көҥүл ыламмыт бэйэбит прикрепленное населениебытыгар инсультаабыт, травма кэнниттэн дьоҥҥо реабилитацияҕа көмө оҥоруохпут. Онно бу сылга элбэх оборудование ыллыбыт, потому что туох требованията наһаа үрдүк. Бу көмөнү оҥорорго требование наһаа үрдүк, онон бу бэлэмнэнии үлэтэ бара сылдьар бу сылга. Онно эһиил уже саҕалыахпыт. Онуттан бу Саха Республикатын доруобуйатын харыстабыл министерствота биллэрбитинэн те тус бэйэ доруобуйатыгар эппиэтинэстээх сыһыан нэдиэлэтэ ыытылла турар. Онон Дьаана Ильинична ииттэр эмиэ быраас киһи, уонна салайааччы киһи быһыытынан бэйэн дьэ бу балыһаҕыт эмтэнээччилэригэр даҕаны, көрөөччүлэрбитигэр даҕаны дьэ ханнык туох ханнык сүбэлэргин биэриэҥ этэй? Туох сүбэлэрин да сылын аайы ыытыллар диспансеризация бар. Онно сылын аайы ыытыллар диспансерная кэтээн көрүү бар. Хас биирдии көрөөччүнү мин холобура ыҥырыам этэ. Эти диспансеризацияны, углубленная диспансеризация, профилактические осмотры диэни биһиги дьоннору бэйэбит эрийэн ыҥырабыт бу көрүҥнэргэ. Эрийэн ыҥырабыт, бириэмэннэн суруйабыт, уонна кыайан кэлбэт дьону биһиги холобура дьон баҕарар бириэмэтигэр суруйабыт. Биһи бу кабинеттарбыт субуотаҕа кытары үлэлииллэр. Онон республика, ну, куорат олохтоохторун бэйэм прикрепленное население бу, онон республика олохтоохторун ыҥырыам этэ бу көрдөрүүнү сылын аайы ааһаргытыгар. Онно бэйэтин харыстаан сылдьаргытыгар. Ти барыта олус улахан суолталаах булла биллэн турар дии. Тоҕо диэтэр бу хроническай ыарыылар баллар киһини инбэлиит оҥорор ыарыылар бааллар, киһи олоҕун кылгатар ыарыылар бааллар. Бу профилактическай мероприятиялар, то есть бу диспансеризация, диспансернай кэтээн көрөөһүн дьону ити ыарыылары эрдэ саҥа саҕаланан эрэр стадияларыгар буларга Олус улахан туһалаах. Олус улахан туһалаах. Элбэх үгүс ыарыны сэрэтэр. Үгүс ыарыны биһи тумнуохпутун сөп булларбыт да. Сөп. Анна Ильинична бүгүн кэлэн дьибиэхэ сэһэргээбиккэр, бу ситиһилэргитин бэлитээн сырдаппыккар махтанабыт. Онтон билэн турар бу куораппыт биир бөдөҥ балыыһата эмиэ үлэтэ хамнаһа сүдэҕинэ таһаарылаах буоллун. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан махтанабыт көрсөххө диэри. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан. Эйгэ доруобуйа таһаарта салҕанар. Ахсынньы ортотугар үлэһит доруобуйатын бөҕөргөтөр бастыҥ корпоративнай программаны быһаарар өрөспүүбүлүкэтээҕи конкурс түмүгэ биллибитэ. Ааспыт сырыыга холобура кыайыылааҕынан мин докумуоннарым элбэх функциялаах киин буолбута. Онтон бу сырыыга Анаабыр алмаастара акционернай уопсастыба коллективе буолла. Чуолаан оҥорон таһаарыыга доруобуйаны харыстыыр эйгэни киэҥ хабааннаахтык тэрийии иһин. Онон дьэ үлэһит доруобуйатын харыстабыла диэн түһүмэххэ киирэбит. Бу туһунан биһиэхэ сэһэргии кэллэ. Анжела Николаевна Свешникова нэһилиэнньэ доруобуйатын кэтиир уонна ыарыыны сэрэтэр республикатааҕы киин нэһилиэнньэ доруобуйатын муниципальнай уонна корпоративнай программаларын оҥорор, олоххо киллэрэр уонна кэтиир отделын методист бырааһа буолар. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Анжела Николаевна. Аха. Дьэ бу баһаалыста биһиэхэ сэһэргээ эрэ бу Күрэх конкурс түмүгэ билиннэ дии. Хайдах бу ханнык дьэ көрдөрүүлэрин көрөҥҥүт, туох ханнык түмүктэри оҥороҥҥут бу кыайыылаах буоллар? Бастатан туран, корпоративнай программа туһунан кырдык кэпсиэм этэ. Бу үлэһит доруобуйатын бөҕөргөтүү программата биһиэхэ Саха Республикатыгар 2019 сыллаахха пилотный проект быһыытынан киирбитэ. Ол кэмҥэ икки двустороннее соглашениены баттаспыт тэрилтэлэртэн үс эрэ этибит хэп үс эрэ тэрилтэтэ. Онтон бу күҥҥэ сүүстэн тахха уже тэрилтэ ылынаннар киэҥник тэнийэн үлэлии сылдьабыт. 2030 сылга диэри 205-тэн тахха численностаах тэрилтэлэр буолуохтаахтар. Всю республиканы бартын охвати гыныахтаахпыт. Ага. Сөп. Онто дьэ бу акционер татыыр буолан аспыт күрэххэ хайдах ханнык көрдөрүүлэрин көрдүгүтүй уонна хайда баһардыгытый тэрийээччилэр кимнээҕий бу туһунан сэргэр. Бу конкурс биһиэхэ 2021 сыллаахтан буолар. 2021 сыллаах ааспыта, 23 сыллаахха уонна 25 сыллаахха каждые два года диэн 2021 сыллаахха МФЦлар кыайбыттара мои документы. Билим буоллаана Алмазыр, Алмаза Анабара акционерное общество кыайан бу ааспыт неделяҕа пленарнай сессиябытыгар торжественный мероприятияҕа кубокпытын дипломмутун туттараммыт эҕэрдэлээбиппит. Уна түгэнинэн туһанан этиэм этэ, Центр общественного здоровья быйыл хүрбэ 5 сыла буолла. Эҕэрдэлиибит. Профилактикабыт сүрбэ 5 сыла буолан, ону торжественно бэлиэтээбиппит эмиэ. Бу конкурсу буоллаҕына Министерство здравоохранения, Министерство труда, социального развития уонна общественной палата көҕүлээһининэн иилээн-саҕалаан үчүгэйдик ааста. Оннук. Тохтиахпыни Алмазына баара туох эбит үлэһиттэригэр уопсайынан болҕомтолоох баатык сыһаннаһаллар эбит. Киэҥ спортивный заллара үчүгэй баатык тэриллэн полностью оснащенная эбит аха туох баар оборудованиелара барыта баар эбит ону таһынан астарын көрөллөр эбит питаниеларын ыртык көрөллөр эбит то есть буоллаана били аска элбэх туух куппаттар эбит саахардарын көрүнэллэр эбит ол түн эмиэ баады көрөннөр медицинскай өттүн эмиэ баады көрөннөр астыллар эбит астыыллар эбит онон элбэх баалланнар кинилэр кыйдылар оччоҕуна били Аҥардас бile медицина өттүттэн көрүү буолбакка, бile чөл олоҕу, чөл эйгэни тэрийии эмиэ кыаллар били благополучиеларын, хэптээх тоҕустаах үлэлииллэрин туһугар барыта предусмотренный. Аха. Сөп. Уонна бу үлэһит дьоҥҥо холобура биһи үлэлии сылдьар орто хастаах киһи хайдах буоларый да доруобуйатын били көрүнэригэр хороҕор бэйэмэтэ тиийбэт буолуон сөп, били уһатар, кэҥэтэр да специалистка тиийэрин Онуоха дьээн хайдах бу бэйэн туох сүбэлэри биэриэҥ этэй уонна биллэн турар бу тэрилтэ салайааччыларыгар эмиэ этиилэрдээҕиҥ болу ону дьэ биһиэхэ сырдатарыҥ буоллар. Бу тэрилтэ салайааччыларыгар этиэм этэ бу программаны өйдөөҥҥө тылыныаххытын наада бу программа киһи хада диэххэ сөбүй бэйэтигэр бэйэтин доруобуйатыгар культура Бэйэ доруобуйатын иһэр кыһаллар культурата культурата үөскүүрүгэр аһа способствуйдур буоллаа диһэп. Аны буоллаҕына имидж предприятие диэн үрдүүр холобура да. Аны бу конкурспут эмиэ туох буолбатах, мээнэ буолбатах. Бу буоллаҕына Министерство здравоохранения Российской Федерации методическай пособиенан специально разработанный туох программа буолар. Инньэ гынан били хас биирдии киһиэхэ бардыгар сөптөөх. Барда отчуоттанар буолар. Барда отчуоттанар аха. Аны биһи Республиканский центр общественного здоровья методическай эрэ көмөнү буолбакка, биһиэхэ штабпыт өссө клинический психологтаахпыт, диетологтаахпыт, выездной лекциялар буолар, семинардар буолаллар, акциялары ыытабыт. В общем, интэриэһинэйдик үлэлиибит. Онтон үлэһит киһи дьэ хайдах көрүнүөхтээҕий? Бу эн бэйэн быраас киһи быһыытынан хайдах сүбэлэр биэриэҥ этэ? Холобур, орто саастаах үлэһит киһи. Дьэ кини этэргэ диэри бу холобура бириэмэтэ тиийбэккэ көрдөрүммэт им буоллаана дьэ хайдах бу мантан тахсарга тугу сүбэлиэҥ этэй? Атын хас биирдии киһи доруобуйата бэйэтин эрэ тутулуктаах буоллаа дии. Ону именно что бу корпоративный программа ылыннахтарына диспансеризация на рабочем месте диэн буолар. Улаата буоллаана холобура специалистар, быраастар эһиэхэ кэлэннэр даҕаны эбэтэр специально отведенный күҥҥэ холобура биһиэхэ да кэлиэхтэрин сөп уонна диспансеризацияны барыахтарын сөп. Оннук выход эмиэ баар. Онтон тэрилтэлэргэ биллэн турар бу физкульт минутка диэн нууччалыы этиэххэ сөп дии. Инниктэр бар буолуохтаахтара буолуо. Ити чааһыгар эн холоро бэйэн хайдах көрөҕүнүй? Хайдах тэрийэхтэрин сөбүй сахалару халайааччылар? Холобура, в течение рабочего дня даҕаны сөп. Киһи биир отведенный бириэмэ баар буолуохтаах. Ол онно үчүгэй баатык общий чатка суруйан да туох диэн физкультура на рабочем месте диэн Таккан зарядкалыахтарын сөп, еще баайдык 5-10 мүнүүтэ. Это даже сплачивает буолла ди. Үчүгэй. Холоро биир кэмҥэ холоро маннык бэһилэй били музыка холбоон баран бары 5 мүнүүтэ устата корпорациябытыгар холобура оннук дьарыктанабыт. Хас күн аайы. Хас күн аайы. Хас төһө кэм иһигэр хаста? Күҥҥэ биирдэ. Күҥҥэ биирдэ 11 чааска таххабыт. Актовый залбытыгар түһэбит. Төһө оннук оҥороҕутуй? Антон 15 мүнүүтэ курдук. Ол тугу биэрэрий холоро маннык чахчы маннык күүс киирэн Конечно, киирэр аһас сплачивайдыыр даҕаны позитивнай буолаҕын, бодрай буолаҕын, били олороҥҥун компьютерин ньиэр күнү олорбутуҥ уже хох буолан хаалар, аха разгрузка буолар. Үчүгэй баай. Тута сэргэхсийэ түһэҕин дьэ. Сэргэхсийэҕин аха. Сөп. Онутан бу күрэх иитинэн дии, күрэх иитинэн атын ханнык холор компаниялар кытыннылар, төһө компания кытынна? Ото уопсайа онтон тахса заявка киирбитэ сөп. Элбэхтэр этилэр. Онтон буоллаана, отон жюри кытаанахтык көрөн, жюри тоже было непросто. Алмазына бааралар лаппа кыйдылар. Оны Сибири техпин баарым холобура ааспыт сыллааҕы 2023 сыллааҕы победителлэрдэ многофункциональный центрдар тухтары чүөйтэ диэн холобура сотрудниктары ГТО туттараллар хөп. Оны болар били золотой медаль ылбыт киһиэхэ үс күн больничный бериллер дополнительно хөп. Серебро ыллахтарына икки күн дополнительно бериллер. Биир күн ой, бронза ыллахтарына биир күн дополнительно бериллер. Ити эмиэ дополнительный стимул буолар. Ону холобура, ити хас биирдии халайааччы бэйэтин тэрилтэтигэр эбиһээтиннэ ол чистая питьевая вода эрэ турорду бүттэ диэн буолбатах хөп неограниченно хайдах баҕар бэйэтигэр приспосабливайдаан условия труданы көрөн да бэйэтэ хайдах тэрилтэлээҕиттэн көрөн мероприятияларын хайдах баҕар туруоран сөп хайдах баҕар поощряйдыан сөп холобура абонемент спортзал төлүөн сөп сороҕун холобура биэһин бырыһыанын или плавательный бассейн вот эти куорат олохтоохторугар больше өптүбэр аха инник иин курдук чуобаадык бэйэлэр баашырайдыллар эбит Онтон холоро тыа сиригэр арай улууска ол бассейн ин хуох эригэр буоллаҕына хайдах буолларый? Оттон холобура ол эмиэ ол дополнительные отпускные дни можно. Отпускалары биллэн биэрэр дии. Холобура. А то каждое предприятиеттан бэйэтиттэн тутулуктаах. Хас биирдии тэрилтэ бэйэтэ Ага, баһарарыттан. Уонна да бу эһиги отделгыт иһинэн өссө туох ханнык үлэни ыытаргытын сырдатарыҥ буоллар. Бу биһи отделбыт аата отдел муниципальных корпоративных программ диэн. Ол аата корпоративный тэрилтэлэри кытта буолбакка муниципалитеттары кытта эмиэ үлэлэһэбит буоллаа дии. 36 муниципальный тэриллиигэ хас биирдиигэ бу укрепление общественного здоровья диэн программа уже үлэлии турар. Инни чугас үлэлэһэбит аха. Сөп. Уоннаттан тус бэйэ доруобуйатыгар дьэ эппиэтинэстээх сыһыан нэдиэлэтигэр өссө төгүл дьэ чиҥэтэҥҥин көрөөччүлэрбитигэр бэйэн бу методист быраас киһи сүбэлэргин биэрэриҥ буоллар. Доруобуйаҕытын көрүнэ сылдьыҥ, чөл олохтоох буолуҥ, зарядкалаан, хамсанын, күҥҥэ 10 000 хардыыны оҥоруҥ эбиһээтиннэ уонна фрукты, овощи киһиэхэ күҥҥэ рационугар 500 грамм обязательно баар буолуохтаах. Ону таһынан, конечно же, полный, полноценный сон. Үчүгэйдик утуйа сылдьыахтаах 7-8 час. Здоровай буолун, кэлэн иһэр саҥа дьылынан. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү биэрибит эһиэхэ тугунан эмит кыратык эмит туһалаах буолбуна биһэнтэн олус үөрэбит. Ытыктабыллаах Анжела Николаевна бүгүн кэлэн дьэ бу үлэһит доруобуйатын бөҕөргөтүү туһунан тиэмэни хайысханы сырдаппыккар махтанабыт. Өссө даҕаны бу эһиги муниципальный корпоративный программалары оҥорор отделгыт үлэтэ хамнаһа ситиһиилээх таһаарылаах буолун. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит онон дьэ доруобуйаҕа тус бэйэ эппиэтинэстээх сыһыана диэн бу киһи олоҕун устата оҥорор үгэстэрэ, бэйэтин үгэстэрэ эбиттэр, биһиги биһигин биллибит. Онтон доруобуйаҕа эппиэтинэстээх сыһыан бу дьоллоох олоҕу айарга киһи бэйэтэ тэлэр суола буолар эбит. Онон дьэ. Чөл, чэгиэн буолаарыҥ, күндү көрөөччүлэрбит, кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри өссө кэрэхсэнэр тиэмэни биһиги эмиэ арыйаммыт, кэпсиэхпит диэммит эһиэхэ эрэннэрэбит. Көрсүөххэ диэри. Каждый день хакеры атакуют компании, и их главная цель не системы, а вы. Давайте сегодня разберемся, как это работает. Киберугрозы – это кража данных, блокировка систем и несанкционированный доступ. Вирусы, фи